Titolo: Iu vi staiu avvisannu. Nun vi fidati mai di cu vi dici ca vi fa rigali dannuvi cosi ca iddi nun hannu. U redditu di cittadinanza e l'aumentu dei pensioni ca vi stannu momentaneamenti promettiennu e forsi vi darannu, nun sunu fruttu di risparmiu o di guadagnu, sunu sulu un prestitu ca dannu a cu oggi è vivu, ma chi i nostri figli, niputi e proniputi pagherannu. Tutta a manovra finanziaria dô guvernu è sulu un truccu pi ngannari i cittadini, diventa quasi nu scambiu pi aviri un consensu elettorali pi l'elezioni chi si stannu avvicinannu. Se cuntinuamu a nun vidiri i cosi comu veramenti stannu, ca i debiti di tutti gli italiani sunu troppi e si nun risparmiamu, cchiù tempu passa e cchiù aumenterannu, in un futuru prossimu i nostri figli, i niputi e i proniputi di sicuru ci maledirannu!